Үтүө күнүнэн! Мин аатым Им Галина Федоровна. Таатта улууһун Алампа аатынан Ытык ыал маҥнайгы нүөмэрдээх орто оскуолатын саха тылын уонна литературатын учууталабын. Мин бүгүн эһиэхэ ахсыс кылаастарга төрөөбүт литература уруогун ыытыаҕым. Аҕынным, аҕынным даҕаны, сүрэхтиин курдаттыы таттаран, ахтылҕан алыбар куустаран, аҕынным, аҕынным даҕаны. Ахтылҕан диэн тугуй? Киһи хаһан ахтарый? Ыраата сылдьан кими ордук ахтаҕытый? Онтон тугу ордук ахтаҕытый? Киһи ханнык түгэҥҥэ дойдутуттан ыраатарый? Онтон күүс өттүнэн киһи дойдутуттан барыан син дуо? Тоҕо? Бу мин илиибэр тугу тутан турабыный? Саппыйа. Буордаах саппыйа. Киһи тоҕо буору бу саппыйаҕа уктан илдьэ сылдьарый? Ханнык айымньыны кытта сибээстээҕий? Бу биһиги айымньыбыт сүрүн бэлиэтэ буолар. Онон буордаах саппыйа Николай Габышев төрөөбүт буор кэпсээнин кытта сибээстээх. Буор, Балбаара эмээхсин, Чурапчы бу айымньы сүрүн бэлиэлэринэн буолаллар. Кэпсээҥҥэ ахтылҕан хайа түгэҥҥэ көстөрүй? Кэпсээн тоҕо төрөөбүт буор диэн ааттаммытый? Онон бүгүн биһиги уруокка бу кэпсээн нөҥүө тугу билиэхтээх эбиппитий? Уруокпут тиэмэтэ «Киһиэхэ төрөөбүт буора, дойдута». Кэпсээҥҥэ хаһааҥҥы кэм көстөрүй? Эмээхсин хантан ханна айаннаан иһэрий? Историяҕа Чурапчы уонна Булун туох сыһыаннаахтарый? Үһүс ыйытыыга эппиэт айымньыга ханан да көстүбэт. Ону билээри биһиги билигин сонуннартан быһа тардыыны көрүөхпүт. Ол иннинэ болҕомтобутун бу карточкаҕа уурабыт. Бу иһитиннэриилэргэ мин санаабар диэҥҥэ сөпсөһөрбүтүн эбэтэр сөпсөспөппүтүн бэлиэтиибит. Маҥнайгы иһитиннэрии. Чурапчы көһөрүллүүтүн дьоно Кэбээйигэ тиийэн таба иитиитигэр үлэлээбиттэрэ. Иккис. Чурапчыттан түөртэн биир колхуоһу көһөрбүттэрэ. Үһүс иһитиннэрии хоту көһөннөр ахсааннара элбээбитэ. Чурапчылары сэрии кэнниттэн көһөрбүттэрэ. Чурапчы районун түөрдөн биир колхоһун дьоно бараллар. Көһүүгэ сылдьыбыт дьонтон аччыктаан, хоргуйан, аҥардара эргиллэр. Оччолорго икки саастаах кырачаан Дуня дьонун кытта Кэбээйигэ бараахтаабыттара. Аара айаҥҥа аччыктаан, тоҥон, хатан муҥнаммыт дьон аны антах хоргуйан быстараллар. Хата ийэлэрэ мундулаан сыккырыыр тыыннара ордор. 1942 сыллаахха хоту оройуоннарга балыктааһыҥҥа Чурапчы түөрдэн биир колхоһуттан 4988 киһи көһөрүллэр. Кинилэртэн Кэбээйигэ 2493, Эдьигээҥҥэ 1736 уонна Булуҥҥа 759 киһи барар. Сибиир уонна Уһук Илин өрүстэригэр, ол иһигэр Өлүөнэҕэ, Алдаҥҥа, Бүлүүгэ, Дьааҥыга балгы бултуур трестэри тэрийэр туһунан Сэбиэскэй Союз салалтатын уурааҕа 1942 сыллаахха тохсунньу алта күнүгэр тахсар. Ол эрэн Саха сиригэр атырдьах ыйын 11 күнүгэр быһаарыы ылыллан, балаҕан ыйын 10 күнүгэр диэри суһаллык көһөргө модьуйаллар. Тиэн аҕаланнар кураанах таас кытылга үөкээн биһэллэр уонна олох сүүнньэн буолар. Дьэ итинник сир-халлаан икки ардыгар хаалбыт колхозтаахтар балаҕан сыыһын туттан аны үлэ үөһүгэр түһэллэр. Биригээдэ чилиэнэ күҥҥэ 10-15 киилэ балыгы бултуохтаах диэн сорудах кытаанаҕа. Ити эрээри быыка ас нуормата оҕоҕо, дьахтарга көрүллүбэтэ. Балыкка сылдьар дьоҥҥо эрэ бэриллэр. Хоргуйан, аччыктаан, инчэҕэй эттээх тулуйбат эрэйин көрбүт дьон син биир барыта кыайыы туһугар диэн кытаанах санааларын ыһыктыбатахтара. Онон ити кэмҥэ Саха сиригэр балыгы бултааһын түөрт төгүл улааппыта. Онтон хоту көһөрүллүбүт дьонтон быстар быһаҕаһа эрэ ордубута. Хоту улуустарга көһөрүллүбүт дьонтон Кэбээйигэ 1284, Эдьигээн 259, Булуҥҥа 204 киһи сырдык тыына быстар. Онон Чурапчы сэрии иннинэ 17 тыһыынча нэһилиэнньэлээх буоллаҕына, уот кураан сэрии кэнниттэн 8 тыһыынча киһи хаалар. Үйэ саас тухары сүппэт-оспот ыар сүтүк, кыайыы туһугар толук буолуу. Ону умнар сатаммат. Төһө да күн дьылаастын, Чурапчы көһөрүллүүтүн кыттыылаахтарын сырдык мөрсүөннэрэ тыыннаах. Билигин бэйэбит эппиэппитин кытта видеоҕа көрбүппүтүн тэҥнээн көрүөххэйиҥ. Тугу эбии саҥа билбиппитин уонна айымньыны тэҥнии тутан, Чурапчы уонна история, Балбаара эмээхсин дьылҕата, Буор саха киһитин олоҕор диэн ырытан көрүөҕүҥ. Чурапчы уонна история Төһө киһини көһөрбүттэрий? Чурапчы улууһун түөрт биир колхоһун 5000 кэриҥэ киһитин, 1072 ынаҕы, сылгыны күүс өттүнэн көһөрөллөр. Бу көһүүгэ 1747 киһини сүтэрбиттэр. Көһөрүү туһатынан балыктааһын түөрт төгүл улааппыт. Чурапчылары хоту улуустарга көһөрүү туох содула аҕалбытый диэн ыйытыы толкуйдатар. Көһөрүллүү дьоно төрөөбүт алаастарыттан төһө ыраах сири барбыттарын бу каартаҕа көрүөххэйиҥ. Ол курдук кыһыл туочуканан Чурапчы көстөр. Чурапчыттан Бэстээххэ диэри сатыы, тэлиэгэлээх оҕуһунан айаннаан тиийэллэр. Оттон салгыы Өлүөнэ өрүһүнэн устан Кэбээйи улууһугар 390 биэрэстэни айаннаан тиийэллэр. Эдьигээн улууһугар диэри 850 биэрэстэни бараллар. Онтон саамай уһук, ыраах сытар Булун улууһугар 2904 биэрэстэни айаннаан тиийэллэр. Дьэ хайдахтаах курдук Балбаара эмээхсин Булун улууһуттан ыраах сиртэн төрөөбүт дойдутун ахтан кэлиэҕин кэлбит эбитий. Балбаара эмээхсин дьылҕатын ылан көрүөҕүн. Эмээхсин таҥаһа-саба хайдах эбитий? Кылгас холтомо саҕынньахтаах, бэрбээкэйинэн охсуллар өҥүн сүтэрбит уһун ырбаахылаах, төбө сыгынньах. Мала-сала диэн кыра хаптаһын хопполоох, суулаах таҥастаах, олоро иккиэн ньээлбилии холбуу баайыллыбыттар. Сирэйэ-хараҕа эмэҕирбит, хайыта хаппыт мас курдук мырчыстаҕас хара бараан сирэйигэр биир да тымыр хамсаабата. Арай тимирчи олорбут ыас хара харахтара уоттааҕынан көрөллөр. Эдэригэр кини чэмэлкэй, киэҥ харахтаах кыысчаан эбитэ буолуо. Эмээхсин төрөөбүт дойдутугар Бэстээхтэн хайдах айаннаан кэлбитий? Самыырга үс түүннээх күн хааман, тиийиминэ аҕыс көстөөх сиргэ кэлэн, суол кытыытыгар сытарын Куратов диэн нуучча шофер булан дойдутугар тиэрпит. Балбаара эмээхсин барахсан дьылҕата хайдах эбитий? Толкуйдатар ыйытыы. Буор саха киһитин олоҕор. Эмээхсин этэрбэһин оһоҕор тугу укта сылдьарый? Тугу эрэ араҕаһылла, саппыйа быһыылаах. Эмээхсин түргэнник уҥа-хаҥас көрөн кэбиһээт, саппыйатын хайаатай? Саппыйатын сыллаата быһыылаах, чахчы, өр, Сырылаччы сыллаата. Саппыйатын сүөрэн, тугу эрэ кымаахтаан ылан хайаатай, ол тугуй? Эмээхсин тугу эрэ кымаахтаан ылан айаҕар угунна, бэрт минньигэстик уоһун салбанан кэбистэ. Ол буор. Манна көстөр саха киһитигэр буор суолтата. Буор төрөөбүт дойдуну кытта ыкса сибээстээх. Онон бу кэпсээҥҥэ Балбаара эмээхсин уобараһынан Чурапчы көһөрүллүүтүн туһунан кэпсэммит эбит. Ол эрээри ааптар ол туһунан биир да тылы ахтыбат. Тоҕо? Чурапчы көһөрүллүүтүн тиэмэтэ кистэлэҥ этэ. Ол туһунан сүүрбэһис үйэ тоҕуонус сылларга биирдэ күөрэйэн тахсыбыта. Онно архыып матырыйааллара көмө буолбуттара. Манна эһиги көрөҕүт, архыыптан быһа тардыылары. Варвара Егоровна Захарова, Гуляева Тыайа олохтооҕо, көһөрүү кыттыылааҕа, тыыл, үлэ бэтэрээнэ. Уот кураан сатыылаабыта, аччыктааһын саҕаламмыта. Күөллэрбит уолан, күөх ньамаҕынан бүрүллэн, сүөһү да уулаабат, уутун киһи да испэт буолбута. Ити курдук иэдээннээх балаһыанньаҕа олордохпутуна, колхуоспутун хоту оройуоҥҥа көһөрөр буолбуттара. Улахан дьон бэккэ аймаммыттара. Онтон биһиги оҕолор саҥа сири көрүөхпүт диэн үөрбүппүт. Аҕа дойду сэриитин кэмигэр киһи аймах историятыгар оспот баас буолан суруллан хаалбыт Чурапчы көһөрүллүүтүн кыттыылаахтарыгар, кинилэр сырдык ааттарыгар Ийэ оҕотунаан диэн өйдөбүнньүк 2002 сыллаахха Чурапчыга туруоруллубута. Эмээхсин барахсан төрөөбүт дойдутугар эргиллэн кэлиитин айымньыттан быһа тардыыга ааҕыаххайын. Алааһыгар тиийэн, икки илиитин быластаан туран, Балбаара эмээхсин ытыы-ытыы салгыны кууспут уонна умса түһэн сытан алааһын кырсын сыллаабыт, уураабыт, имэрийбит. Ол курдук Балбаара эмээхсин балайда сытан, нус-хас буолан баран, дьэ туран чугас ыалга тахсыбыт. Дьэ итинник буолар арыт, төрөөбүт буор ахтылҕана диэн, доҕоттоор. Олох ыарахаттарын тулуйарга, туоруурга, дойдуга таптал киһиэхэ күүс биэрэр, санаатын бөҕөргөтөр диэн туран бүгүҥҥү уруокпун түмүктүүбүн. Хаһан да, ханна да буолларгыт, төрөөбүт дойдугутун таптаан, төрөөбүт дойдугутугар бэриниилээх буола улаатыҥ. Дьиэҕэ үлэҕитин видеоурок описаниетынан ссылканан киирэн оҥороргутугар.